Bueno, hace tiempo no hacía un videito candeleando un poco. Ya no candeleo tanto, no corro tanto pues desde que soy padre. Pero me prestaron esa moto y es de un amigo. Y yo aproveché y les hice un videito. Ahí me disculpan si toco algunos sentimientos. Pero todos somos jóvenes, todos fuimos jóvenes, todos somos locos. Pero bueno, me comporté bien, que lo disfruten.
no se alteren. Se disfrutó bastante. Un videito ahí rápido para que escuchen ese sonido tan hermoso. Si nunca han tenido la oportunidad de manejar una moto de 4 cilindros, tienen que manejarla, que es una experiencia brutal. El sonido es muy emocionante. Antes me controlé.